Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Simeon Boyce ndi nzangayo Tauson Kamalata. Tiyambe ndi mitu yake. President Mutharika wayamikira Old Mutual Malawi chifukwa choyika chidwi pa ntchito zosiyanasiyana zothandiza pa chitukuko cha dziko lino. Bwalo la milandu ya zamalamulo ku Blantyre lakana pempho la ogwira ntchito za mnyumba lofuna kuti malamulo okhudza pension a dziko lino awawunikenso. Ndipo mtsogoleri wa chipande chotsutsa cha EFF mdziko la South Africa Julius Malema amulamula kuti akakhale ku ndende kwa zaka zisanu pa milandu yokhudza kuomba mfuti pa gulu. Tiyambe ndi nkhani yakuti President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wayamikira kampani ya Old Mutual Malawi chifukwa choyika chidwi pa ntchito zosiyanasiyana zothandiza pa chitukuko cha dziko lino monga za migodi, kumanga misewu ndi zokopa alendo. Polankhula ku nyumba ya boma ya Sanjika mu mzinda wa Blantyre atakumana ndi nthumwi za ku Old Mutual motsogozedwa ndi mkulu wa kampani Tavona Biza, mtsogoleri wa dziko linoyu wati zokambirana zawo zakhudza kwambiri pa ndondomeko zosiyanasiyana za ntchito za chitukuko komanso momwe Old Mutual ingagwirire ntchito limodzi ndi boma. President Mutharika watsindika zakufunika kwa makampani omwe si aboma pa chitukuko cha dziko lino. Ndipo mtsogoleri wa dziko linoyu wati boma lake lilimbikitsa mfundo zothandiza kuti kampani zomwe si zaboma zizitha kugwira ntchito limodzi ndi boma kudzera mu ndondomeko ya Public Private Partnership mchingerezi. Ripoti la 2025 Global Hunger Index laonetsa kuti dziko la Malawi likuyesetsa kuchepetsa vuto la njala ngakhale likadali mu gulu la maiko omwe ali pa chiopsezo cha njala. Ripoti ili laonetsa kuti mchaka cha 2000 dziko lino linali ndi anthu oposera 43 pa 100 aliwonse omwe amakhala ndi njala, ndipo pofika chaka chatha chiwerengerochi chatsika kufika pa anthu 22 okha. Zambiri mu ripoti la Austin Fukula. Ripoti ili laonetsanso kuti ana oposa 20 pa 100 aliwonse ngonyenchera kamba kosowa chakudya cha magulu, ndipo oposa 30 ndi opinimbira. Mlembi mu unduna wa zaulimi a Bennett Nkasala ati vuto la chakudya mdziko muno likupita patsogolo kamba kuti anthu amadalira kwambiri chimanga. Iwo ati undunawu ukulimbikitsa alimi kuti adzilima mbewu zosiyanasiyana zoti azidya komanso zina zogulitsa. Ngati unduna ngati boma tikulimbikitsanso ulimi wanthirira kuti alimi athu azitha kupanga ulimi wanthirira pa malevu apamwamba, mega farms zimetakhala kupanga promote, komanso ulimi ogwirizana ndi nyengo mmene ikuyendera, climate smart agriculture. Ripoti ili lomwe bungwe la World Hunger Hive ndi mabungwe ena akhazikitsa layamikira mfundo monga kulimbikitsa ndondomeko za chakudya zomwe zilipo kale, kutsatira njira za makono za ulimi, komanso kuti alimi asamangodalira nsima ngati chakudya nthawi zonse. Ndipo mkulu wa Circle for Integrated Community Development CICOD akuthirirapo ndemanga. Funika tonse tigwirane manja globally, dziko lonse lapansi, komanso Malawi ngati dziko pafunika tilimbikitse kwambiri mgwirizano wathu mmene timagwirira ntchito kuti tizitha kugawana nzeru zosiyanasiyana zimene zikuchitika m'mabungwe osiyanasiyana. Ripoti ili mwachidule likuonetsa kuti maiko 56 omwe ndi amu Africa makamaka kumwera kwa chigawo cha Sahara komanso ena ku maiko a aluya sakwanitsa kuthetsa njala pofika chaka cha 2030. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Bungwe la ADMAC lati liyamba kugula mbewu kuchokera kwa alimi posachedwa apa kutsatira kukhazikitsidwa kwa mitengo yogulira mbewu yoyambira kuchokera ku unduna wa zamalimidwe. Mkulu wa bungwe la ADMAC a Ben Botolo watsimikiza izi ndipo wati ayamba kugula mbewuzi m'magawo mnyengo yokolola ikatha. Chisomo break wafika ndi zambiri. Mkulu wa bungwe la ADMAC a Ben Botolo anati mitengo yomwe unduna wa zamalimidwe udalengeza ikugwirizana kwa mtunthu ndi momwe zinthu zilili, ndipo bungweli ndilokonzeka
kuyamba kugula mbewu zosiyanasiyana. Tiyamba pompano tili ndi chidwi kwambiri chifukwa chonena kuti nthawi yakwana mitengo yatuluka, mitengo imene yatuluka iyi akaswiri athu kapena anzathu maofesa athu amene amagula ndi kugulisa mbewu tiyapase kuti pa mtengo umene ulipowu ndi umene kuti tizigulira mbewu zathu kumisika. Kenako tizaona kuna kuti kodi mbewu zimezi tizazigulisa bwanji. Izizi zikuchwa yona kuti mitengo imene ikubwerapo malinga ndi mmene tikuonera kuti kodi kunja kunoko mbewu zimene zachuluka motani muno Malawi. Komanso tikuonesa zona kuti mitengo imene pamene imatuluka akaswiri aku agriculture amona kuti kodi kuti anthu akolole mbewu zimene zizi ayikamo zofunikira zotani m'malo mwa mankhwala kandi fertilizer ndi zotero zonso. Koma ngati ADMAC ifeyo tili ndi chidwi kuti mitengo imene yatuluka ife tipiteso kunsika mwansanga tikapikisana nawo anthu amene akugula mbewu. Ife tili ndi misika ponseponse, tili ndi masikelo kumene koko maofesa athu akhale pansi pa ground tiyambe kugula mbewu za ADMAC pompano tiyambapo. Mkulu wa bungwe la ADMAC analangizanso alimi anandolo mdziko muno kuti aonetsetse kuti asamala mbewuyi chifukwa bungweli ligula nandolo ochuluka ngati mbali imodzi yolimbikitsa ntchito yopanga chipere chomwe anati chikufunika kwambiri m'mayiko akunja kuphatikizako India komanso Dubai. Nandolo amene alimi ndithu tiyagula chifukwa chaka chinocho mashini amene ngati achuluke kwambiri nandolo mashini onse awiri agwira ntchito. Koma mashini amodzi amene wachaka chinocho kandi apa Liwonde kandi aku Luchenza agwira zonse zilipo kale. Pompano napitanso ku mafactory amene wawa athu amene tinawawiriwa tinakawayesa mopanda popanda nandolo. Mashina ali labwinobwino ndithu onse pakana kumapero kumana kuti zonse ali ready. Tapanga kale kwaika grizi kwaika chani kuti tikangwamba nthawi yopanga nandolo sakale ndi kuyimayima pogwisa ntchito mashini amene wawa. Unduna wa zamalimidwe unalengeza mitengo yoyambirira yomwe alimi akuyenera kugulitsa mbewu zawo mu nyengo ya zamalimidwe ya mchaka cha 2025 mpaka 2026. Mitengoyi cholinga chake ndikufuna kuteteza alimi kuti agulise mbewu zawo pa mitengo yovomerezeka ndi boma osati kuberedwa ndi anthu ena omwe amawagula mbewuzi posatsatira malamulo a mitengoyi. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Mabungwe omwe akugwira ntchito za ulimi ndi kusamalira zachilengedwe awalimbikitsa kuti akhazikitse njira zothandiza kuti ophunzira ambiri angagwiritse ntchito ndi kuzamitsa luso lawo zomwenso zingathandize kupereka mwayi wa ntchito kwa ophunzira ambiri omwe amaliza maphunziro awo akachenjede mdziko muno. Mkulu wa bungwe la Action for Sustainable Development ASUD lomwe limaphunzitsa alimi njira zamakono zamalimidwe a Thomas Ngwira auza MBC kuti malo ake ophunzitsirako ntchito za ulimi a ASUD Center for Innovation and Climate Smart Farming ndi njira imodzi yothandizira boma kutukula ntchito za ulimi mdziko muno. Kotero Angwira ati nkofunika kuti mabungwe omwe akuchita ntchito za ulimi apitirize kusaka thandizo la zachuma kuchokera ku mabungwe ndi abwenzi ochokera kunja kwa dziko lino kuti ntchito za ulimi zipite patsogolo mdziko muno. Angwira akufotokoza. Pamene kukoloka palibe kokolorapo ndipo ndikuphunzitsa kuti nthaka ngati mufuna kuti ikhale yoti izipindula muzipanga chonchi maswale mavetiva zichatimati check dams zonse zipati zipompano zenizo zoti mnaphunzira ku sukulu kuja kandi kulwana kandi kuiniriya kandi kuti munapita kuja kandi kumakerere kandi munapita kuti you see them reality of life. You have to do muzaona zinthuzo kuti zili chonchi nkuzichita pa nthawi internship yanu kandi nthawi practical yanu. Ndikuchallengeani kuti Malawi ajamata ino muzakhala anthu onjoya pa dziko lapansi moyo wanu wonse. Bwerani kuti muchite enjoy moyo wanu wonse paka muzamwalira muli anthu achuma mu brain andiso anthu oti Malawi zayamika kuti koma sukulu njofunikira ndiye mbwere kunoko tikupikeni amati munthu walemba 10% ra munthu walemba zakupsha ndeno
dona sangapereke ndrama zinzongoganizira chabe kapena zitu nangowerenga mabuku nkupata apa ndipeza kulibe kakabwerera anyamata ochuluka bwanji akakhala anyamata oti akamalepa ma project katumiza ku Italy ka project mitumiza kandi ku UK kandi ku America kandi Switzerland kandi ku Norway kuli konse kumene zimene proposal anyamata ino mukawina makobidi ndipo muzakhala anyamata oti tikakamankani ya Vision 63 ya Malawi iri mukhala ugawo. Bwalo la milandu ya zamalamulo mu mzinda wa Blantyre lakana pempho la ogwira ntchito za mnyumba lofuna kuti malamulo okhudza pension a dziko lino awunikidwenso kuti nawonso adzipindula komanso adzikhala ndi mfundo zogwirika zakagwiridwe ka ntchito. Oweruza milandu atatu Jack River Chimwemwe Kamowa ndi Alan Muhome ndomwe apereka chigamulocho ponena kuti malamulowa akugwirizana ndi momwe chuma cha dziko lino chimayendera. Mwazina bwaloli lati malamulo oona za ntchito a dziko lino ndi ovomerezeka komanso alibe tsankho mu ulamuliro wa democracy. Oyimira odandaula pa nkhani Stephen Mponda wati chigamulochi achilandira koma akhala ndi nthawi yowunikira zambiri zomwe bwaloli lapereka. Chigamulo cha khoti lero tichona kuti mapempho amene abwesa ku khoti ino kuti malamulo amene amachosa anthu ogwira ntchito za pakhomo pa pension pempho lathu linalona kuti awunikidwe ngati ali ogwirizana ndi malamulo akulu a dziko lino. Khoti mu chigamulo chake kunena kuti ayi malamulo onsewo ali bwinobwino kulengera ndi imene ntchito za pakhomo zilili komanso tikayang'ana ndi imene economy ikuyendera ndizomveka kuti anthu amenewo asakhale pa pension. Popeza ndi chigamulo cha khoti ifenso monga ngati oyimirira anthu pa milandu tikuyenera kuti tichiunike bwinobwino chifukwa chigamulocho chongowerenga khoti omano atipasa chigamulo chonse perfected copy akachilemba bwinobwino tikalandira chigamulocho tichiunika komanso tibwerera kwa ma clients athu tikambirana nawo kenakano pamene tione kuti chitsogolo chakhanjiyenda bwanji. Ndipo a Crispin Kalusa mmodzi mwa maloya omwe amayimira boma ati ndi okondwa ndi chigamulochi. Chigamulo choti tachilandira bwino tikukhulupirira kuti khoti lapanga chigamulo chimene ifeyo timayembekezera considering ndemanga zimene tinabweretsa ku khoti kuno. So ndi chigamulo chimene tachilandira ndi manja onse. Khoti imene lanenera muja amene amagwira ntchito za pakhomo ndi ena akanalibe ndi ufulu komano khoti lavomereza ndi ifeyo kuti zimene amafuna zoti azikidwa pa pension ndi zinthu zoti ziwene zichitika pang'ono kutengera ndi imene chuma cha dziko chikuyendera. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tikumbutsanenso mitu yake. President Mutharika wayamikira Old Mutual Malawi chifukwa choyika chidwi pa ntchito zosiyanasiyana zothandiza pa chitukuko cha dziko lino. Bwalo la milandu ya zamalamulo ku Blantyre lakana pempho la ogwira ntchito za mnyumba lofuna kuti malamulo okhudza pension a dziko lino awawunikenso. Ndipo mtsogoleri wa chipande chotsutsa cha EFF mdziko la South Africa Julius Malema amulamula kuti akakhale ku ndende kwa zaka zisanu pa milandu yokhudza kuomba mfuti pa gulu. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Pamene bungwe la Makla likukonzekera kuchititsa chionetsero cha luso la makono pa 21 April mu mzinda wa Lilongwe, banki ya FDH yapereka 15 miliyoni kwacha ku zokonzekerazi. Popereka thandizoli mmodzi mwa akuluakulu aku banki ya FDH Kawawa Msapato wati banki yawo imadziwa kuti luso la makono ndi lomwe lingathandize kupeza mayankho amavuto osiyanasiyana omwe dziko lino limakumana nawo monga kusintha kwa nyengo za umoyo, za maphunziro, za malimidwe ndi zina zambiri. Akawawa Msapato analankhula ndi Isaac Jali. Indeed ife ngati FDH Bank PLC lero tapereka 15 million kwacha ku Makra kuthandiza ma awards amene amati ICT Innovation Awards.
maodzi amene amathandiza kuwapasa anthu mwayi, anthu amene ali ndi maganizo amene angapange apply kukonza mavuto osiyanasiyana amene dziko lino lili nawo, kandokhuza za nyengo, kandokhuza za ulimi, kandokhuza za technology imene uwu ndi mwayi kuti anthu amene ali ndi nzeru zimenezizi abwere poyera pa maodzi amene wande kuti aliyense amene ali ndi nzeru zimenezizi apasidwa mwayi kuti timumve kuti ndi chani imene angapereke ku dziko lino chimene chingatipititse kutsogolo. Ndi mwayi kwa anthu amene ali ndi nzeru zakuya zomwe ali nazo komwe ali, koma mwina palibe anthu amene akumvetsera wakupasa mwayi kuti amve kuti angapange zotani kuti dziko lino lili patsogolo. Nkona tinaona kuti ife ngati banki tithandize chilinganizo chimenechi. Polankhula alandira thandizolo owona zachuma ku Makla Mphatso Phiri oyamikira bankiyo ponena kuti luso la makono ndi lofunika kwambiri pofuna kukwaniritsa masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Ife talandira thandizo limene lili kuchoka ku FDH Bank andi tikuthokoza kwambiri kwa ndi thandizo lomwe litatithandize kuti tithe kukwaniritsa zomwe tinatapanga kuti tithe kuonetsa luso lomwe lili kunja uko. Pali anthu ambiri amene titalengeza kuti tikufuna kupanga award, anthu amene ali ndi nzeru zosiyanasiyana za luso losiyanasiyana. Anthu anapanga apply andi tinakwanitsa ndithu kupeza anthu 20 amene Sabata ya Malawi atakhale akuonetsa nzeru zawozo, atakhale akuonetsa idea zawo ndi chikhulupiriro choti kuonjezera pa ifeyo anthu ena athenso kuona, dziko lonse lithe kuona, nkutinso mwina ena athe kuona kuti apa pali luso tingathandize bwanji. Ndi apa pa FDH Bank atithandiza kuti zomwe takonzazo tithe kufikiradi pamene popo anthu azathe kuonetsa idea zawo andi anthu ena azathe kuwafikira. Ifeso of course takonzaso mphoto zosiyanasiyana kwa anthu amene azathe kukhala upambana pa maodzi amenewa. Mafumu mdziko muno walimbikitsa kutsogolera ulimi wa mthirira ngati mbali imodzi yothana ndi mavuto a njala pogwiritsa ntchito ndondomeko za makono. Mfumu Ndemanje imalankhula izi itendera sikimu ya ulimi wa Ndemanje mboma mdera mfumu yekulu kapeni boma la Blantyre. Mwazina alimi mderali akulima mbewu zosiyanasiyana ngati bizinesi potukula mabanja awo. Ruth Chinangwa ali ndi ripoti. Sikimu ya Ndemanje inakhazikitsidwa mchaka cha 2001 ndipo mamembala ake akhala akulima mbewu monga tomato, anyezi, chimanga, nthochi komanso tsabola pongotchula zochepa. Alimi mderali tsopano akugwiritsa ntchito ulimi wa mthirira ngati njira yokhazikika pothana ndi mavuto a njala polingalira ndi kusintha kwa nyengo pomwe tsopano mvula sikupanganika. Polankhula ndi MBC, Village Headman Ndemanje atsindika kufunika kuti mafumu atenge mbali yayikulu kutsogolera ntchitoyi. Ineyo ndimadalisika chifukwa pamene timagwira nawo ntchito ineyo ngati mfumu ndinena kumauza kuti sonkhani mundipatse ine kumene mnati tiyeni tigwire ntchito aliyense akathandizike kunyumba kwake. Kusintha kulipo akamandiuza kuti tili ndi mbuzi, nyumba ina choka denga tabwezeretsa, iyi ndamangisa nyumba, iyi ndapanga business yakuti ineyo kwanga kumakhala kungodalisika kuti zili bwino. Mmodzi mwa mamembala a sikimuyi Ahare Salema ati nthawi yakwana tsopano kuti alimi ayambe kudalira ulimi wa mthirira omwe ndi wopindulitsa kusiyana ndi wa mvula. Nditaona mmene amachitira phindu ine naona ulimi ndi kuti uli ndi phindu uli ndi ndalama. Chinandikopa ine kuti ndipite ku ulimi. Ndi chifukwa chake ine nakopeka kubwera kuno chifukwa naona kuti akupindula kwambiri. Malingana mmene ndachitira ndikakhala nzanga ndimafotokozera komanso ndizitsanso. Kwatengera kumunda kwanga akaona mmene akuchitira. Fana taphunzira pano ndinakatsegulaso munda wanga. Oyimirira komiti ya chitukuko cha mmudzi wa Ndemanje Alona Namamba ati chitukuko cha ulimi chikuthandizira kupititsa patsogolo ntchito za malonda mderali. Chitukuko cha ulimi chimene chikuchitika malo ano ndi chitukuko cha mtengo wapatali kwambiri. Ndipo monga ine wa VDC ndili ndi chikhulupiriro nayo kuti zonse zimene zikuchitika ku sikimu kunoku ndi zinthu zatsogolola bwino kwambiri. Polankhulapo pa nkhani mmodzi mwa akatswiri pa nkhani za ulimi a Leonard Chimwaza ati ulimi wa mthirira ndi njira yodalirika yothetsera njala mdziko muno.
iyi ndiye tikufuna tilimbikitse ulimi wanthirira komanso tikuyenera kusamalira nkhani zachilengedwe makamaka poonetsetsa kuti no nkhani za inje kapenano mayiwe amene ali ndi madzi tikudzipirisa patsogolo komanso pogwiritsa ntchito mankhwala ameneno sangaonongeza moyo zimene zimapezeka madzi komanso zimene zimapezeka mu nthaka tikatero ndiye kuti no ndondomeko yolimbikitsa ulimi wanthirira itika bwino koma zonse zikuti zitheke pakufunika mgwirizano wabwino pakati pa adindo mafumu azilangiza za ulimi makomiti amene amachita ntchito zachitukuko onse pamodzi akuyenera kugwirira ntchito pamodzi. Kupambana kwa mudzi wa Ndemanje ndi chitsanzo chabwino ku madera ena kuti utsogoleri wabwino khama komanso ndondomeko zamakono ndi zokwanira kuthana ndi njala mdziko muno. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Munkhani za masewero bungwe la Malawi Olympic Committee mogwizana ndi bungwe la Olympics Solidarity likuchititsa maphunziro a aphunzitsi komanso oyimbira masewero othamanga. Bungwe la Olympic Solidarity ndi lomwe lapereka thandizo la ndalama zokwana 60 miliyoni kwacha za maphunzirowa ngati mbali imodzi yofuna kukweza masewero mdziko muno. Zambiri mu ripoti ili la Foster Maulidi. Mkulu woyendetsa masewero mu nduna wa za masewero wa Justice Nsopera ayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa bungwe la Malawi Olympic Committee komanso mabungwe ena omwe amathandizira ntchito zake. Nsopera ati maphunzirowa ndi mwayi waukulu pa chitukuko cha masewero m'dziko lino ndipo ati boma ndilodzipereka kupitirira kuthandiza magawo onse ofunika. Ife aboma tilosangalala kwambiri kuti akuyika ndondomeko za mmene angatukulire masewera. Iwowo ndi amene amadziwa choyenera kuchita kuti athlete akwere even coach yo kuti luso lake lotha kusula ana likwere. So afuna endere ma step amenewo aphunzitse iwonso akaphunzitse anawo ndondomeko imathandiza kuti komalizira mukachite bwino pa international level. Ifeyo ngati boma momwe anenera nduna tilokozeka kuathandiza chilichonse chimene anganene pa programu yokuti itheke. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la Malawi Olympic Committee Major General Francisca Kutabanda wati bungweli lipitirira kuchilimika kulimbikitsa ukadaulo kwa aphunzitsi amasewero osiyanasiyana omwe ali pansi pake. Tili ndi mene pachizungu amati strategic plan andi mwa fundo zimodzi mu strategic plan imo tinaona kuti masewero Malawi muno kuti apite patsogolo teneka tikoze zinthu ma structures amene tili nawo. Makamba za ma structures tikukamba ngati kuti kodi tili ndi anthu ophunzitsa amene kwambiri tayambira kuona kuti ma national committees athu ngati ma coaches committee, referees committee, women's committee, athlete committee komanso ma regional committees athu aphunzitsidwe kapena adziwe mavuto amene tili nawo cholinga tiona kuti mafikira malo osiyanasiyana zidziwa kuna kuti ifaini yake tikudzidziwa kuti mavuto athu ali pakuti. Aphunzitsi oposa 40 ndi omwe akuchita nawo maphunzirowa. Katswiri wa masewerowa kuchokera ku bungwe la World Athletics Institute Oliver Shea ndi yemwe akutsogolera maphunzirowa. Foster Maulidi, MBC Sport. Ndipo munkhani zakunja mtsogoleri wa chipani chotsutsa cha Economic Freedom Fighters EFF mdziko la South Africa Julius Malema amulamula kuti akakhale ku ndende kwa zaka zisanu pa mlandu yokhudza kuomba mfuti pa gulu la anthu. Malema anapalamula mlandu pa 28 July mchaka cha 2018 pomwe anaomba mfuti pa chikondwerero choti chipani chawo chakwanitsa zaka zisanu. Zambiri mu ripoti la Telson Magombo. Anthu otsatira Malema ndi chipani cha EFF anasonkhana panja pa bwalo la milandu ku East London mdziko la South Africa atanyamula zikwangwani uku atavala makaka ofira. Malema anapalamula mlandu pa 28 July mchaka cha 2018 pomwe anaomba mfuti pa chikondwerero choti chipani chawo cha Economic Freedom Fighters mdziko la South Africa chakwanitsa zaka zisanu. Malinga ndi akatswiri oyankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana ati mlandu uli ndi kuthekera kobwezetsa mbuyo tsogolo la Malema ku nkhani ya ndale pomwe zikhoza kuchititsa kuti Malema asazakhalenso mmodzi wa aphungu ku nyumba ya malamulo. Chipani cha EFF chati mlandu ndiofuna kusokoneza ntchito za chipanichi komanso kuphwanya ufulu wolankhula za kukhosi kwa anthu a mdzikolo. Koma magulu ena mdzikolo ati chigamulochi achilandira kamba kuti chithandiza kupereka phunziro kwa anthu ena. Bwaloli lalamulanso Malema kukhala zaka ziwiri komanso kupereka chindapusa cha ndalama zokwana 60,000 rands
pa milandu ina yomwe iwo anapalamula. Malinga ndi bwaloli, chigamulochi chiyendera pamodzi. Toson Magombo, MBC. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Mutharika wayamikira Old Mutual Malawi chifukwa choyika chidwi pa ntchito zosiyanasiyana zothandiza pa chitukuko cha dziko lino. Bwalo la milandu ya zamalamulo ku Blantyre lakana pempho la ogwira ntchito za mnyumba lofuna kuti malamulo okhudza pension a dziko lino awawunikenso. Ndipo mtsogoleri wa chipande chotsutsa cha EFF mdziko la South Africa Julius Malema amulamula kuti akakhale ku ndende kwa zaka zisanu pa milandu yokhudza kuomba mfuti pa gulu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simeon Boyce ndi nzangayo Tauson Kamalata. Usiku wabwino. Madzulo abwino kwa nonse ndi nthawi ya zanyengo. Koma poyambirira tione mmene mvula inagwera madera ena a dziko lino. Ku Songwe boda Karonga inagwa yokwana 85 mm Nsumbe, Ushitipa 64 mm, Mwaulambo Karonga inagwa yokwana 56 mm, pomwe kuli Sungwi EPA inagwa yokwana 19 mm. Tiyembekezere nyengo ya mphepo ndi mitambo madera ambiri a dziko lino, ndipo mvula ya mabingu ikuyembekezereka kupitirira madera ena ochepa makamaka mphepete mwa nyanja ya Malawi. Tikaona kayendedwe ka mpweya tili ndi mphepo zimene zikuchoka mu nyanja ya Mchere ya India zotchedwa mvuma zimene zikufikabe mu dziko lathu lino. Kotero kuti usiku uno tiyembekezere nyengo ya mitambo yochulukirapo madera ambiri a dziko lino, ndipo mvula